Мис а щӏэныгъэлӏхэр щызэтемыхуэм и дей, зым хьэлэл жиӏэу, зым хьэрэм жиӏэу, зым хъунущ жиӏэу, зым хъунукъым жиӏэу, мис апхуэдэу щыщытым и дей, шэч нэхъ зыхэмылъыр, мис абы утетын папщӏэ, мис а щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум къыдэхъуа зэтемыхуэныгъэми укъыхэкӏын папщӏэ нэхъ ткӏийр зэщӏрэ. Нэхъ ткӏийр къапщтэмэ, нэхъыфӏщ жызыӏэ щыӏэ ауэдэм и дей. Нэхъ ткӏийуэ ӏуэхум бгъэдыхьэ. Ауэ ар дауикӏи ауэдуи сыт щыгъуи щыткъым, атӏэ ари тӏэкӏу зэхэхауэ, зэщхьэщыхауэ щытын хуей. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым къыбгъэдэкӏауэ ухуитщ жиӏэу зыгуэр къэкӏуауэ щытмэ, а хуитыныгъэр Мо щӏэныгъэлӏым лъэмыӏэса зэрылъэмыӏэсам ипкъ иткӏэ абы игъэткӏияуэ щытмэ, уэ а ткӏиигъэр къапщтэкӏэ а зыхуэжыхэтӏа ӏуэхум ӏуэхур къохъулӏэнукъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэзым цӏыхур тету нэмэзым теува иужькӏэ нэхъ гурыщхъуэ къихьу мэхъу дэ цӏыхум, си андезым зыгуэр къыщыщӏауэ пӏэрэ жиӏэу. Ауэдизкӏэ шейтӏаныр мэгузавэ, абы андезыншэу нэмэз езгъэщӏынкъым жери икӏи къеныкъуэкъуу щӏедзэ. Мис ауэдэм и дей абы теухуауэ къокӏуэ. Шэч лъэпкъ къимыхьыжу мыхъуауэ къытремыкӏ нэмэзым жери икӏи хьэдис къокӏуэ. Аращи, ауэдэ хьэдис щыӏэу сэ а шэчым пэжыжьэ сыхъунщ жыпӏэу нэмэзым укъытекӏ хъунукъым. Атӏэ зытещӏыхьыныр а хьэдисым къыщыкӏуара. Мис ауэдурэ сытми тӏэкӏу тыншкъым мыр.